Hoş geldiniz. Uzun süredir hayalinizdeki çocuğa ulaşabilmek için çok çaba gösterdiğinizi anlıyoruz. Bunun için çalıştınız, yatırım yaptınız, ekonominizi de bir yönde riske soktunuz. Ama isteğimiz şu anda elimizde değil. O zaman hayalimizde olan çocuğun kucağımıza gelebilmesi için biz beraberce çalışacağız. Her şey bir yumurtadan, bir spermden başlıyor. Onun için bizim istediğimiz sizin bu spermle yumurtadan sağlıklı bir çocuğa ulaşabilmeniz için teknoloji ve bilimin yardımıyla sizi hayalinize kavuşturabilmek. Çocuğunuza ulaşmak için çok uzun süredir ne kadar çaba gösterdiğinizi, emek sarf ettiğinizi, hatta ekonominizi belli yönde dengesiz hale getirdiğinizi biliyoruz. Kaygılısınız, korkuyorsunuz ki bu korkunun en önemli sebeplerinden biri de acaba çok mutlulukla, huzurla sürdürdüğümüz ailemize yeni bir bireyin, çocuğumuzun, bebeğimizin katılıp katılmayacağına karşı bir şüpheniz ortaya çıkmış. Belki de kendinizi artık bir kaderin içine girmiş ve çocuksuzluğu sizin için bir kader olmak durumunda olduğunu hissediyorsunuz. O zaman vücudunuzdaki dengelerin bozulduğunu, düşünce, duygu ve vücudunuz arasındaki bu iletişimsizliğin ortaya çıkardığı durumlarla hem bir taraftan çalışarak, bir taraftan da ailenizin bütünlüğünü koruyarak çocuğunuza nasıl ulaşacağınız şeklinde yardım talep ediyorsunuz. Bana göre tam yerindesiniz. Çünkü bu tedavilerin hepsinde başarı detayda saklıdır. Bizim de insan olduğumuzu unutmayın. Bizim de aile olarak, takım olarak en büyük isteğimiz sizin hayalinizdeki o güzel gülümsemeye ulaşmanızdır. Gelin şimdiye kadar söylediklerimizi size sunabileceğimiz kliniği beraber gezelim. Gürgen Klinik, uluslararası standartlarda hastane konsepti gözetilerek 2800 metrekarelik bir alanda Profesör Doktor Timur Gürgan'ın medikal direktörlüğünde alanında uzman, deneyimli 40'ın üzerinde özel bir ekiple hizmet vermekte. Gürgen Klinik daha içeri girerken bile farklı bir dünyanın kapılarını açar size. Evinizin sıcaklığında, şık ve konforlu alanlar 6 katlı binamızda sadece sizi düşünerek hazırlandı. Hasta mahremiyeti üst düzeyde olan polikliniklerdeki 4 muayene odamızda güncel teknolojideki gelişmeler yakından takip edilerek sadece ama sadece size özel tedavi seçenekleri belirlenir. International Institutes of Advanced Reproduction and Genetics Türkiye temsilcisi olan kliniğimiz dünyadaki gelişmelere hakimdir. Yani dünyada hangi teknoloji ve hangi standart varsa Gürgen Klinik'te bir fazlasını her zaman bulabileceksiniz. Gebeliğe giden o kutsal yolda sizi dinliyor, kişisel haritanızı çıkarıyor, maddi, psikolojik ve tıbbi ihtiyaçlarınızı sizinle birlikte planlıyoruz. Ferah, konforlu bir suite oda standardında hazırlanmış 7 ayrı hasta dinlenme odamızda bir başka hissedersiniz kendinizi. Kendinizi özel hissedeceğiniz kliniğimizde doğurganlığın korunması, üroloji ve androloji danışmanlığı, zihin beden dengeleme danışmanlığı da yine uzmanlarımızca verilmekte. Spermlerde anomali ve DNA hasarı tespitiyle uygun tedavileri,
inseminasyon yani aşılama, IVM yani ilaçsız tüp bebek, IVF ve ICSI teknikleri, mikrotese, PESA ve TESA uygulamaları, dölleyici sperm seçim teknikleri, IMSI ve çift kırılma çip tekniği, yumurta ve embriyolara lazer uygulamaları, bir diğer adıyla yuvalama, özel embriyo geliştirme dolapları yani inkübatörler, embriyo gözlem sistemi embriyoskop, yumurta ve embriyo desteği, kookültür, gebelik aşısı, rahim içi zarının bağışıklık sisteminin dengelenmesi, dünyada büyük ilgi gören ve başarıyı arttıran özel balanslama tekniği uygulamaları, NADAS tekniği yani rahim içi zarı gömülgenliğinin arttırılması, blastokist transferi, gebelik öncesi genetik ayrıştırma, PGD, PGS, SGH, sperm, yumurta ve embriyo dondurma, 3 ve 4 boyutlu ultrasonlarla yumurta gelişimi takibi ve embriyo transferi Gürgen Klinik'te dünya standartlarında rahatlıkla uygulanabilmektedir. Gürgen Klinik. Bebeğiniz aklınızda değil, kucağınızda olsun. Siz sadece hayalinizi hayal etmekten vazgeçmeyin.